Слава Богу, браті і сестри. Читаємо утренні молитви, дякуємо Богові за прожиту ніч і просимо благословення на предстоящий день. Сьогодні у нас субота, 25 січня. Спасибо, Господи, хто долучається. З вами чтець Анатолій Почаєв. І ми молимося. Спасибо, Господи, за ваші лайки, вподобайки, за підтримку. Читаємо утренню молитву. Господи, благослови. Во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Аминь. Боже, милостив буди мне грешному. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, молитв ради Пречистыя Твоея Матери и всех святых, помилуй нас. Аминь. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе. Царю Небесный, Утешителю, Душе истины, Иже везде сый и вся исполняяй, Сокровище благих и жизни Подателю, прииди и вселися в ны, и очисти ны от всякия скверны, и спаси, Блаже, души наша. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троице, помилуй нас. Господи, очисти грехи наша. Владыко, прости беззакония наша. Святый, посети и исцели немощи наша, имене Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Отче наш, Иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наша, якоже и мы оставляем должником нашим, и не введи нас во искушение, но избави нас от лукаваго. Воставши от сна, припадаем Ти, Блаже, и ангельскую песнь вопием Ти, Сильне: Свят, свят, свят еси, Боже. Богородицею помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. От одра и сна воздвигл мя еси, Господи, ум мой просвети и сердце десне мое отверзи, во еже пети Тя, Святая Троице. Свят, свят, свят еси, Боже. Богородицею помилуй нас. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Внезапно Судия приидет, и коегождо деяния обнажатся, но страхом зовем полунощи: Свят, свят, свят еси, Боже. Богородицею помилуй нас. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. От сна востав, благодарю Тя, Святая Троице, яко многия ради Твоея благости и долготерпения не прогневался еси на мя, лениваго и грешнаго, ниже погубил мя еси со беззаконьми моими. Но человеколюбствовал еси, обычно в нечаянии лежащаго ны воздвигл еси, во еже славословити державу Твою. И ныне просвети мои очи мысленныя, отверзи моя уста поучатися словесем Твоим, разумети заповеди Твоя и творити волю Твою, и пети Тя во исповедании сердечнем, и воспевати всесвятое имя Твое. Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Приидите, поклонимся Цареви нашему Богу. Приидите, поклонимся и припадем Христу, Цареви нашему Богу. Приидите, поклонимся и припадем Самому Христу, Цареви и Богу нашему. Помилуй мя, Боже, по велицей милости Твоей, по множеству щедрот Твоих очисти беззаконие мое, наипаче омый мя от беззакония моего и от греха моего очисти мя. Яко беззаконие мое аз знаю, и грех мой предо мною есть выну. Тебе единому согреших и лукавое пред Тобою сотворих, яко да оправдишися во словесех твоих и победиши внегда судити ти. Се бо в беззакониих зачат есмь, и во гресех роди мя мати моя. Се бо истину возлюбил еси, безвестная и тайная премудрости Твоя явил ми еси. Окропиши мя иссопом, и очищуся, омыеши мя, и паче снега убелюся. Слуху моему дася радость и веселие, возрадуются кости смиренныя. Отврати лице Твое от грех моих и вся беззакония моя очисти. Сердце чисто созижди во мне, Боже, и дух прав обнови во утробе моей. Не отвержи мене от лица Твоего и Духа Твоего Святаго не отыми от мене. Воздаждь ми радость спасения Твоего и Духом Владычним утверди мя. Научу беззаконныя путем Твоим, и нечестивии к Тебе обратятся. Избави мя от кровей, Боже, Боже спасения моего. Возрадуется язык мой правде Твоей, Господи, устне мои отверзеши, и уста моя возвестят хвалу Твою. Аще бы восхотел еси жертвы, дал бых убо; всесожжения не благоволише. Жертва Богу дух сокрушен, сердце сокрушенно и смиренно Бог не уничижит. Ублажи, Господи, благоволением Твоим Сиона, и да созиждутся стены Иерусалимския. Тогда благоволиши жертву правды, возношения и всесожегаемая, тогда возложат на алтарь Твой тельцы. Верую во единого Бога Отца, Вседержителя, Творца неба и земли, видимым же всем и невидимым, и во единого Господа Иисуса Христа, Сына Божия, Единородного, Иже от Отца рожденного прежде всех век, Света от Света, Бога истинна от Бога истинна, рожденна, несотворенна, единосущна Отцу, Имже вся быша, нас ради человек и нашего ради спасения сшедшего с небес и воплотившегося от Духа Свята и Марии Девы, вочеловечшася, распятого же за ны при Понтийстем Пилате, и страдавшего, и погребенного, и воскресшего во третий день по Писаниям, и восшедшего на небеса, и седящего одесную Отца, и паки грядущего со славою судити живым и мертвым, Егоже Царствию не будет конца, и в Духа Святого, Господа Животворящего, Иже от Отца исходящего, Иже со Отцем и Сыном споклоняема и славима, глаголавшего в пророки. Во едину святую, соборную и апостольскую Церковь. Исповедую едино крещение во оставление грехов, чаю воскресения мертвых и жизни будущего века. Аминь. Боже, очисти мя грешного. Яко николеже сотворих благое пред Тобою, но избави мя от лукавого, и да будет во мне воля Твоя, да неосужденно отверзу уста мои недостойная и восхвалю имя Твое святое, Отца и Сына и Святого Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. От сна востав, полунощную песнь приношу Ти, Спасе, припадая вопию Ти: не даждь ми уснути во греховней смерти, но о щедрей ми рассмейся волею, и лежащаго мя в лености ускорий востави. Спаси мя в предстоянии молитве, и по сне нощнем возъяй ми день безгрешен. Христе Боже, спаси мя. Тебе, Владыко Человеколюбче, от сна востав, прибегаю, и на дела Твоя подвизаюся милосердием Твоим и молюся Тебе: помози мне на всякое время, во всякой вещи, и избави мя от всякия мирския злыя вещи, дьявольского поспешения, и спаси мя и введи в Царство Твое вечное. Ты бо еси мой Сотворитель и всякому благу Промысленник и Податель, о Тебе же все упование мое, Тебе славу воссылаю, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи, иже многою Твоею благостию и великими щедротами Твоими дал еси мне, рабу Твоему, мимошедшее время нощи сея без напасти прейти, от всякого зла противна. Ты Сам, Владыко всяческих Творче, сподоби мя истинным Твоим светом и просвещенным сердцем творити волю Твою, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи, Вседержителю, Боже силы всякия плоти, Вышних живый, на смиренные презираяй, сердца же и утробы испытуяй, и сокровенная человеков яве предведай, Безначальный, Присносущный Свете, у Негоже несть пременения или приложения осенения, Сам Безсмертный Царю, приими моления наша, яже в настоящее время на множество щедрот Твоих дерзаючи, осквернных Тебе остен творим. И остави нам прегрешения наша, яже делом и словом и мыслию, ведением или неведением согрешенная нами, и очисти ны от всякия скверны плоти и духа, и даруй нам бодренным сердцем и трезвенною мыслию всю настоящего жития нощь прейти, ожидающим пришествия светлого и явленного дне Единородного Твоего Сына, Господа и Бога и Спаса нашего Иисуса Христа, Вонже со славою Судия всех приидет, комуждо отдати по делом его. Да не падше и обленившеся, но бодрствующе и воздвижени в делании обрящемся готови в радости божественных чертог славы Его совнидем, идеже празднующих глас непрестанный, неизреченная сладость зрящих Твоего лица, доброту неизреченную. Ты бо еси истинный свет, просвещаяй и освящаяй всяческая, и Тя поет вся тварь во веки веков. Аминь. Тя благословим, Вышний Боже и Господи, милости творящего присно с нами, великая же и неисследованная, славная же и ужасная, ихже несть числа, подавшего нам сон во упокоение, немощи нашея и ослабление трудом многотрудныя плоти, благодарим Тя. Яко не погубил еси нас со беззаконьми нашими, но человеколюбствовал еси обычно, и в нечаянии лежаща ны воздвигл еси, во еже славословити державу Твою. Темже молим в безмерную Твою благость, просвети наша мысли очеса, и ум наш от тяжкого сна лености востави, Отверзи наша уста, и исполнят я Твоего хваления, яко да возможем непоколебимо пети же и исповедаться Тебе о всех и от всех славимому Богу, Безначальному Отцу, со Единородным Твоим Сыном и Всесвятым и Благим и Животворящим Твоим Духом, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Воспеваю благодать Твою, Владычице, молю Тя, ум мой о благодати иступати, правым мя настави путем Христовых заповедей, бдети к песни укрепи, уныние и сон отгоняющи, связана пленницами грехопадений, мольбами Твоими разреши бо невесту, в нощи мя и во дни сохраняй, борющих враг избавляющи мя, Жизнодателя Богородчее, умерщвленным средствами оживи, яже свет дни вечерний, Рочее, душу мою ослепшую просвети. О дивная Владычня палато, дом Духа Божественна мене сотвори, Врача Рочее, врачуй души моей многолетныя страсти, волнующуся житейскою бурею, ко стезе мя покаяния направи, избави мя огня вечнущего, и червя же злаго, и тартара. Да мя не явиши бесом радование, иже многим грехом повинника, нова сотвори мя, обещавшаго нечувственному пренепорочное согрешение. Страна муки всякия покажи мя, и всех, Владыко, умоли небесное ми улучити веселие, со всеми святыми сподоби. Пресвятая Дево, услыши глас непотребного раба Твоего, струю давай мне слезам, Пречистая, души моей скверну очищающи. Стенания от сердца приношу Ти непрестанно, усердствуй, Владычице, молебную службу мою приими и Богу благоутробному принеси. Превысшая ангелы мирскаго мя, превыше слития сотвори, светоносная сени небесныя духовною благодатью мне направи, руце воздей и устне к похвалению, оскверненных скверною всенепорочная, души тленных мя пакости избави. Христа прилежно умоляющи, Емуже честь и поклонение подобает, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Многомилостивый и всемилостивый Боже мой, Господи Иисусе Христе, многия ради любве сшел и воплотился еси, яко да спасеши всех, и паки Спасе, спаси мя по благодати, молю Тя. Аще бо одел спасеши мя, несть благодати дарну долг паче, и многия в щедротах неизреченныя милости. Верую бо мя, рекл еси, о Христе мой: жив будет и не узрит смерти во веки. Аще убо вера, яже вся спасает отчаянныя, сея верою спаси мя, яко Бог мой и святый Создатель. Вера же вместо дел да вменится мне, Боже мой, не взыщеши дел от дню оправдающих мя, но та вера моя да довлеет вместо всех, та да отвещает, та да оправдит мя, та да покажет мя причастника славы Твоея вечныя. Да не убо похитит мя сатана и похвалится в слове, еже отторгнути мя от Твоея руки и ограды, но или хощу, спаси мя, или не хощу, Христе Спасе мой, при дворе скоро-скоро погибох. Ты бо еси Бог мой от чрева матери моея, сподоби мя, Господи, ныне возлюбити Тя, якоже возлюбих иногда Ты сам ми грех, и паки поработати Тебе без лености тошно, якоже поработах прежде сатане льстивому, наипаче же поработаю Тебе, Господу и Богу моему Иисусу Христу, во вся дни живота моего, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Святый Ангеле, предстояй окаянной моей души и страстной моей жизни, не остави мене грешнаго, ниже отступи от мене за невоздержание мое, не даждь места лукавому демону обладати мною насильством смертнаго сего о теле сем. Укрепи бедствующую худую мою руку и настави мя на путь спасения ей, святый Ангеле Божий, хранителю и покровителю окаянной моей души и тела. Вся мне прости, реки ми Тя оскорбих во вся дни живота моего, и аще что согреших прешедшую нощь сею, покрый мя в настоящий день и сохрани мя от всякого искушения противнаго, да ни в коем гресе прогневаю Бога, и молися за мя ко Господу, да утвердит мя в страсе Своем и достойна покажет мя раба Своея благости. Аминь. Пресвятая Владычице моя Богородице, святыми Твоими всесильными мольбами отжени от мене, смиреннаго окаяннаго раба Твоего, уныние, забвение, неразумие, нерадение и вся скверная, лукавая и хульная помышления от окаяннаго моего сердца и от помраченнаго ума моего, и погаси пламень страстей моих, яко нищ есмь и окаянен, и избави мя от многих и лютых воспоминаний и предприятий, и от всех действ злых свободи мя, яко благословенна еси от всех родов, и славится пречестное имя Твое во веки веков. Аминь. Молите Бога о нас, вси святии угодники Божии, яко мы усердно к вам прибегаем, скорым помощникам и молитвенникам о душах наших. Богородице Дево, радуйся, благодатная Мариє, Господь с Тобою, благословенна Ты в женах, и благословен плод чрева Твоего, яко Спаса родила еси душ наших. Спаси, Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое, победы православным христианам на сопротивныя даруя и Твое сохраняя Крестом Твоим жительством. Спаси, Господи, и помилуй отца моего духовнаго, родителей моих, сродников, начальников, наставников, благодетелей, воинов на полю брани, всех ныне нами тут поминаемых, всех просивших о них помолитися, и всех молящихся о нас, и всех православных христиан. Упокой, Господи, души усопших раб Твоих, родителей моих, сродников, благодетелей, воинов на полю брани убиенных, и всех православных христиан, и прости им вся согрешения, вольная и невольная, и даруй им Царствие Небесное. Псалом 90. Живый в помощи Вышняго, в крове Бога Небеснаго водворится, речет Господеви: Заступник мой еси и прибежище мое, Бог мой, и уповаю на Него. Яко Той избавит тя от сети ловчия, от словеси мятежна, плешма Своима осенит тя, и под криле Его надеешися, оружием обыдет тя истина Его. Не убоишися от страха нощнаго, от стрелы, летящея во дни, от вещи, во тьме преходящея, от стрясшея беса полуденнаго. Падет от страны твоея тысяча, и тьма одесную тебе, к тебе же не приближится. Обаче очима твоима смотриши, и воздаяние грешников узриши. Яко Ты, Господи, упование мое, Вышняго положил еси прибежище твое, не приидет к тебе зло, и рана не приближится телеси твоему. Яко ангелам Своим заповест тебе, сохранити тя во всех путех твоих, на руках возьмут тя, да ни когда преткнеши о камень ногу твою, на аспида, василиска наступиши, и попиреши льва и змия. Яко на Мя упова, и избавлю и, покрыю и, яко позна имя Мое, воззовет ко Мне, и услышу его, с ним в скорби изму его, и прославлю его, долготою дней исполню его, и явлю ему спасение Мое. Достойно есть яко воистину блажити Тя, Богородицу, Присноблаженную и Пренепорочную Матерь Бога нашего, честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, благослови. Молитв ради Пречистыя Твоея Матери, силою честнаго и животворящаго Креста, Архистратига Божия Михаила, всех прочих бесплотных небесных сил, святаго равноапостольнаго великого князя Владимира, великия княгини Ольги, святаго великомученика победоносца Георгия, святаго великомученика и целителя Пантелеимона, святой великомученицы Варвары, священномученика Киприана, мученицы Иустинии, преподобных и богоносных отец наших Мефодия, Иова, Амфилохия, чудотворцев Почаевских, Антония, Феодосия и прочих чудотворцев Киево-Печерских, Сергия и Никона Радонежских, Серафима Саровского, святых и праведных Богоотец Иоакима и Анны, мученицы Татьяны, иже с нею в Риме пострадавших, мученика Мертия, мученика Петра Авессаломита, преподобной Евпраксии Тавенской, святителя Саввы архиепископа Сербского, преподобного Мартиниана Белоозерского, преподобного Пахомия Кентского, ихже и память ныне совершаем, и всех святых Твоих. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй нас грешных. Аминь. Спаси Господи, братья и сестры, за молитву. Божої допомоги на предстоящий день. Покрова Царицы Небесної и ангела-хранителя всім. З вами був чтець Анатолій Почаїв. Всім і вам мирного і благодатного дня, спаси Господи. Сьогодні, якщо Богу буде угодно, ми з вами о 5 годині вечора буде пряма трансляція з Успенського собору Свято-Успенської Почаївської лаври. Так що спаси всіх Господи, спаси Господи за вашу підтримку, лайки, вподобайки, молитву. Всім Божого благословенного гарного дня. Спаси Христос. Субота, ще богоявленські дні продовжуються до понеділка. Не забуваємо зранку обов'язково пити святу водичку. Обов'язково. Поможи Боже всім.